Lo que estás a punto de escuchar te va a dejar pensando toda la noche, porque existe algo en el universo conocido como la estrella más silenciosa jamás registrada. Un objeto tan extraño que desconcertó a los astrónomos desde el primer día, ya que, a diferencia de las demás estrellas que emiten pulsos, vibraciones o variaciones de luz, esta parecía completamente muda, como si estuviera suspendida en un silencio absoluto. Y lo más inquietante es que ese silencio no debería ser posible, porque incluso las estrellas más tranquilas tienen un latido, un temblor, un susurro energético que delata su temperatura, su tamaño o su composición. Pero esta no. Esta se mantuvo inmóvil, fría y callada, como si estuviera escondiendo algo. Y cuando los científicos intentaron estudiar su espectro de luz, descubrieron que apenas emitía señales reconocibles, como si alguien hubiera bajado su volumen hasta convertirla en un eco apagado. Y algunos creen que podría ser una enana blanca en un estado nunca antes visto. Otros piensan que es el remanente silencioso de una estrella que murió de una forma totalmente desconocida, pero también están quienes se preguntan si ese silencio podría significar otra cosa. Tal vez una transición, un proceso cósmico que el ser humano todavía no tiene palabras para describir. Así que cuando oigas hablar de la estrella más silenciosa del universo, recuerda esto: a veces, lo que no hace ruido es lo que más secretos oculta.